Captain! Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Imbag ano saan ang maimbargo ti enroar mo at tricycle? Apay kumangay ang maimbargaw. No agpasadak, di ada pagbayad ko, alinawas. Agawa am nga ron tagpasada, tapno saan ang maimbargo day ta tricycle? At dapay kat pangkantyaw kun akin ni Kwarog, takarag-karag ti tricycle na. Aglatlatay, dinto takabarbaraw ti tricycle ka. Uray kasta, saan mo nga ikantyaw? Maday tagkankantyaw. Saan amaday no dalakit pagkantyaw? Ti maday, kat no awan ti ikantyaw. Inton kon adalakit sa anyo ang nagkinaawatan kin ni Kwarog no mapikaon. Ay, bayam dita, amapikon. Kwarog abaak. Nasingpot tupay ni Kwaraw. Aglisi ka pa'y takarag-karag dahi ta tricycle mo, Kwarog. Anda pila masursuraw, tatabadaong. Suruta matipila. Sana mabalin nga umuna ka. Way, namauk. Kung kunaklaan mo dayjay. Saan nga na maibagay dahi ta tricycle mo ang makipilpila? Ni tatabadong mait. Kondisyon pa lang ti tricycle kaw. Agraman driver. Uray ka barbaro ti tricycle mau. No karag-karag mo ti driver. Anya? Karag-karag ti driver? Ay sinalbag ka, Kwarog ah. Senior citizen kayo ang tatabadaw. Sana may bagay. Ang mga nuinton makasabat kayo iti tin-wheeler truck kahit pasangduan niyaw. Ay atal na ka bang, Kwarog? Ba ka talaga? Senior citizen na driver. Aluwatan nyo mga nuag nervyos kayaw. Kahasi kayo may tatabadaw. Sinalbag ka kitay. Awan pa'y matpasahero tatabadong. Hawisan ka, tayin taagay ayam ti beraha. Apay, ada pag-ayaman dita igid aya. Ada! Medyo dakal pa'y matitaya. Iso nga no mga buwakat maminsan, ay dakal ate makabig mo. Hintabang garaw, tapadasig mamay, tungan. Win! Ay no, ada swerte, mayatan. Urah saan ka nga agpas-pasadya. Sige, saan pa'y mo't asyak karga. May kamanuwak pa'y mo't itipila. Di ka to managari ah. Ta iparit dagiti umapal dia ta. Sa nabalay tawang mo't ti pulis ditaw eh. Uray nga rod, ang mga no adag ipulong. Nagdadakal mo't ti tayada. Kita no da mabalin ko pagtaya. Jay, itinag mo kumati tricycle mo. Padyasam nga itaya tap no dakdakal ti makabig mo. Kahit kasanungay no maabak. Mabak! Ay na, turod ti kasapulan tap no mga buwak ka. Kasano nga mga buwak ka no di mo padyasan ngay? Malaman nga rag. Ipostak amin ti igam ko akwarta, tungan. Ay, jay taman. Ura kitam. No, maswerte mayat ah. Mayat nga minti tagtagainap ko nga, idi rabi eh. Baring makaswertita nga raw. Tapno maikaskaw na ito'y tricycle kaw. Awan mo't ni badung ko dito'y paradaan, Kwaraw. Nadahanon itay ti pila na. Hanggang awan mo't ni tatabadaw. Iso ajay si marunakin ko anan ati nagluganan ti pasahiraos. Anya, napanan na nga rudaan. San ko nga mau? Kaduhana mo't nitungan itay. Nagloko na ba daw? Kunak man nagpasada ti umay na aramidan. Saan magtawan magayam ditaw? Urahin nyo ka din ni tatabadaw? Kasano nga'y numabayag nga umay? Nalausan ati ginatang ko alamos. Udi agawid kayo nga rudain. Ay kawan na. Anya pa'y nga'y. Sige nga ron, Kwaraw. Inakaw. Ay na, naggasa takot. Nadubling agpaiso ti kwartak. Nagmayat gayam to may ditaw. Ay, ura siyak to payakat na nga buwakak. Iso nga umayak to manan dito, itatabad yung. Arigla daw tungan. Barang madubli manan ti kwartak. Nagswerte akon. Kasla namin adu akon na nagpasada. Dakdakal tiin posta, miso nga dakal mati inabak mo. Bas-basit mango kanya. Ito nagsublita ditaw nayunam ti kwartam. Tapno dakal mo ti postam. Kat ura siya kamat. Ay katwala. Mangremedyo akiti adupay akwartak. Dawatag pa'y timpaygam kaw kanituyang kaw. Tapno umadupay. Ay, ura siya kamat. Kasta't aramidak. Dawatak man di jay igaman ni bakat ko.
Apay analiday ka, idinto ta naragsak ni kabadong alimabas ditoy, kwarog. Kanayon na ngamin nga uyawan ti tricycle kaw. Apay nga uyawon na. Gapo ka day, takabarbaro ti tricycle na. Wain kagawad. Karag-karag ka no ti tricycle kaw. May mayat no ilakom laangan day ta tricycle mo, tagumatang ka iti sa balay. Ha? Ilakaw, tagumatang iti sa balay. Day tati amok arimidyo. Nayunam lang yung paglakwam, tapno mapabaro ti tricycle mo. Adda nga tamot may tagumatang iti daan at tricycle kaw. Kat adala tamot Nang runa, no saan anangin at ipanangilakom. Unsang agpaisaw. Ilakaw, tagumatang iti kabarbaraw. Ilako kung da ito'y baak at tricycle kaw. Naabak mo tintimpos tak. Sapay dakkel mate. Uray siyak nga rod. Uy, ay masapol nga makasubuta. Umay tanto manan. Awan mo tinta itinag ko kuma iti tricycle ko tungan. Kasano nga agsublita nga ditoy. Katawa mo tin kwartak. Ilakaw man di kaldiyan ko tapno makasubuta ko. Kasano da ito yung ngayaw mo ti mabalin ko nga ilakaw. Ay, agirimidyo ka ano kaya't mo't makasubot. Adda ko magpautan tapno makasubuta. Kasano nga makasubuta. Nung saan ang agsubli ang makisugat. Saan ka gimatang iti bagas? Awanan bagas ta. Ay, naibusain. Kunak no dapay. Jayla inya puy ko itay ti bagas. Awan kanin tanubigat. Awan aminin agraman bagas. Ay, kasano da ito yung ngay. Mamuan ng tuki din na naapakak iti sugay. Ay, ti kunam. Ha? Mangmangagnak ka day si kabadaw. Ay, panawang ka mampay. Nakitaan ginuang. Na, saan ka di ngayong bagam itay ngayong pagod mo iti kayaw, taadan root akanin na? Inalakitaan! Na! Bati mo di pare inteng, tinadi da apaga dito'y bangkagda. Impabilag na, titinanay dito'y bangkagda. Ay, mapana mampay iyayan tinuangkaw. Intun sumip ngay, mga ksiwak iti duatan ay. Makadlaw laki din ituyang kaw, nga uwanan ti kwartas mo awan makan. Iso ang masapol, nga da isang pit kaw, tapno at dabaywin may akanin may. Nangalaam iti duwatan ay apagay si kabadaw. Ay kat ginatang ko tama kapang panganak iti kaan-anay, kun kabaybayo abagas. Apay makan mo ayat ti bagas. Inapoy ko nama. Apay karum-kumam ayat ti bagas. Ay wala niya. Kun amom to yan. Nabanglaw kun naimas ti binayuan na bagas. Umay ka, tintag bayaw. Sumip ngatan, agbayo takidain. Kunam nga awan bagas nga ilutom inton bigat. Kun ngay, mapanak agpasada. Siksikan to nga ruday, tagbayaw. Adamot silaw. Makita mo ti alaw, kun alsaw. Alaman lang ang rabrabi in agbaybayo. Kas mula tinakaw ti pagay. Ngay, kasla tinakaw kunam. Ang agpaiso, may katinakaw ka. Awan nga rin tigatang ko, di agtakaw Apay nagpabunag ka iti pagay ije bangkag. Ay saan pa'y? Nakabilag da amin idikalman. Apay aya. Kurang batin. Binilang ko kat kurang. Dua pa'y matatan ay. Anya? Apay ngay akurang. Adda ka di nagtakaw iti pagay. Mas dawa. Ita man pa'y nga ada agpukaw atinan ay ti pagay. Ay, saan nga taan nagkamali ka lang iti binilang? Ay saan? Madlaw di nagdiswan ti pagay. Ta naidepos ti root, nakaidiswan na. Ada pa'y nabati pagay. Kuno dagiti nalunos. Na, asino ngay nga tati mabisin launay, taagtakaw iti pagay. Ay, awan nga tat kanunan iso nagtakaw mutan. Anya pa'y ngay no di kasta. Mabisin Awan siguron igatang na, iso nga agtakaw iti pagay. Ipabunag laangan ti pagay. Taamangan numapan naman ng takawan tinabate. Inla ko kanumot di kwarog ti tricycle na. Hapay ngayon lang ako na. Imbaga, dapay gumatang may, ti karag-karag may.
Ginatang kano jay agat-gatang iti buti ken landaw. Anya, in per kilo na, ti tricycle na. Saan? Aramaten na kano nga aggatang ken aglako iti buti kas kadalandok ken plastic. Bagay na abutay, kan landok, ti karga ti tricycle na. San kat atao, taglatlati kang arad. Gumatang sa kanukot iti baraw. Baron taon ti tricycle nga ipasada na. Ay, adaman pa'y papanaktuyan. Na, papanamon, apay akilata ti makder ka. Kwa, adala basit inak ibaga ken ni Kwarag. Ay inak man utangan ni Kwarag. Ta isaw ti pagsubot kaw iti abakaw. Itamang pa, itataba daw. Anya tingagaram dito'y balay kaw. Kwarag. Sa anak pa yan nakairwar iti kwarta kaya bangkaw. Napiitak pa nga minanang irwar. Umutang ak mampay uray basit lang. Itad kumulang adagaw, Kwarag. Higatan ko iti tricycle ko ti kwartak. Sana mabalin nga ipautang kaw. Bayada mo ilang iti mabiit. Itad kumulang adagaw. Kasanaw, no saan mo ang mabayatan? Itad ko adagos ko naktumay. Dahil laki din ti saan ko amay tay. Uray ikantay ti porsinto na. Porsintaw? Wayne, uray sangagasot ti anak ti tunggal ribaw. Masapul angad na pirmahan ta kasuratan. Anya ngay pa ti pagpinirmaan ta. Masapul nga da collateral mo. Ay, day talaga yan. Mala, umanugo ta. Inta, nagparami di ti kasuratan. Ta itid mon kanyak tututangay. Impabunag mo kanumot dagiti tinan ay apagay mo ijibantay, Maray. Ay, wen, Maray. Diyay ngamin duaatan ay kat napukaw. Ha? Good morning, kukumaray. Naa. Anya jay imbag ang maray, napukaw, natakaw. Wen, Maray. Diyay duaatan ay apagay nga imbilag mi ijay bangkag. Natakaw ti duaatan ay. Ha? Hey. Duaatan ay kunam, kanaw. Idi na minsan arabi Maray. Na minsan arabi ay. Apay akas naklaat ka, marituyang. Ay ikwa, bagay, matakaw. Ay, mabisin launay siguro dyan ng takaw. Isuad ay jay, inala ng tipagay. Awan siguro't bagas da. Ay, sinalbak. Naabak mo't nanti inuutang ko kanikwarog a kwarta. Ay, oras siyak to pay. Di naglakwak ti kalding kan bakakat na abak am amen. Ay, namin anon adyak nakatinag iji nagalaki ti tricycle. Ay. Humay dan to iguyo din ti tricycle kaw tungan. Madidata nga sugal gamin nga. Gapo iti sugal. Nagtakawak pa yun iti pagay. Ay? Ita, sigurado may embargo ti tricycle kaw. Tadya ako nakatintinag. Pag madyan, maminsan ti installment. Iguyod data. Ay, kasano pa itan ngay. Embargoan da nga tan ti tricycle kaw. Imbag tasimangpot kan ba daw? Makitam dagita lalaki akadwa ni Kwarog. Ha? Kuamay. Imay kulangin suro ti balayaw, tataba daw. Imay da ngamin iti barangay haul. Hunak man no nagbaybayad ka. Apay nga umayda ka no alaanan ti tricycle. Pagka nagpinirmaan ta, apag collateral mo ti tricycle mau. Itatama embargo ti tricycle mau. Siya kung ti mangituloy amang bayad. Siya kung ti mangalay ti tricycle mau. Tay tuloy ko abayadan ti udimpay. Ha? Si kantaking kukwa iti tricycle kaw. Ay, saan mo a tricycle, tata? Tricycle kaon. Mala, intayon iti opisina ta. Taramidin tayo dagiti rumbeng ama aramid a papeles. Tas siya kung ti aking kukwa iti tricycle. Sana na da kayaw. Ay. Sayang ti kabarbaro at tricycle ko tuyang. Kukwadan. Ay, makitam ka di ti resulta ti panagsugsugal, Mau. Ay, napukawan ti amin, Mau. Imbag tasaan mo nga inlako ni Tuyang gapo iti sugal. Numabalin la ko mga ilako ti asawa, tasukatan, ay inaramid kon a kapitan. Masurunak iti inaramid na. Tuyang. Amuyo kaday, kapitan. Saan pa, Tuyang? Ay, anya ka di day jay, Mari Tuyang.
Tiyamo kat ginatang na ti duatan ay nga insangpet na. Taday tamot ti kunana. Angam saan magayam? Binayo mi pay, kakinan may tadya mo at hinakaw na. Ay, nukasta si katinangala iti duatan ay paray. Uwan paray. Pakawanan na ka. Nga po iti sugal. Nagbalinak ngagtatakaw paray. Hangam sana na maulay. Tawan mo ti sugal kon paray. Ay, awan pa'y nasaya at matngaramid mo. Ambam, ay, maditi sugal. Awan it din na amayat. Ay, huwag nga ron paray. Italaga na amiris ka. Tawa na, hindi tricycle ka. Ha? Napadasak pa yung tinagtakaw paray. Asus. Iso pakawanan da kuma. Ay, tatabadong. Liklikam ti sugal. Tawan na saya at nga ipaay na ka. Ala sigay! Ditan! Tinagtipusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Glenn Pinaway. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iting kay panagdangay.